Башкорт дәүләт университетының Стәртамак филиалы белгечләре Башкорт балгорты платформаһын презентациялана. Яңа интернет-майдан ниндәй максатка хезмәт итә, ничек кулланырга? Был хакта проект авторы үзе һөйләр. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсүмә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкорт балгорты платформа авторларының бере Башкорт дәүләт университетының Стәртамак филиалы ханлы укыту технологиялары фәнни укыту үзәге итәкчесе Руслан Кәримов. Руслан, һаумыгыз. Һаумыгыз. Бер осрашуда һез яңа проект өстендә эшләйбез дип әйткәнегез. Демәк, был ошо проект булган, ниһаять аны презентацияланыгыз. Әгәр ул проекттың төп асылы турында һүз шуннан башлаяктыр. Без яңа проект өстендә эшләй башланык. Был башкирская печалка дип атала инде урыс телендә әйткәндә. Был проект декабрь 2009 елда эшләй башлагайнык һәм был проекттың төп максаты ул тарихка килгәндә лә бурын замандан эшләгәннәр бит инде балкорты менән шөгыльләнгәннәр безнең ата-бабаларыбыз. Минең картатайларым да икеһе ул балкорттар тота иде. Атайым әлеге заманда тотмай инде. Үзем тоже балкорттар менән шөгыльләнмәйм. Ничектер традицияны дәвам итәргә теләгән. Традиция был кызык идея бар ине әле үк, ләкин вакыт җитмәй уны эшләргә. Шул вакыт күбрәк булып киткәс, март айларында был проект эшләй башланып, карай башланып, ниндәй проблемалар бар, умартасылар белән киңәшләштек. Умартасыларга бик акчаны, бер икенче умартасы тәүдә һөйләшкәндәргә, улар был проект хупланалар инде. Был проект тәфсиратта нимә ул? Сайтмы, айрым ниндидер бер кушымтамы бәлки? Был кушымта инде, башкирская печалка дип аталган кушымта. Уны Play Marketка кереп, Демәк, без аны һәр кемдән ошондай мобиль телефоны булган. Мобиль телефоны булган. Һәр кемдә бар, уны иркен куллана ала. Өйрәтеп итәк, тамашачыларга ничек кулланабыз без аны. Кемдән интернеты һәм мобильный телефоны булган кеше Play Marketка керә ала. Һәм Play Marketка кереп, башкирская печалка дип язһа, ул беренче урында килеп сыга был кушымта. Ул кушымтаны асып, үзенә куйгас, һәр бер кеше унда карарга мөмкинлеге бар инде районда. Был район яшәгән умартасы яшәгән эшләгән район. Бирьян районы, Гафури, 6 район әлеге вакытта платформала теркәлгән. Мәсәлән, Иглинский районга кереп, ундагы умартасының видео визиткаһы менән танышырга була. Без һәр бер умартасыга үзебез киләбез, уның умарталарын карайбыз, ниндәй төр бал эшкәртә икәнен һәм нисә умартаһы бар. Төрле информацияны видео визитка төшереп ошо платформага индерәбез инде. Шулай ук кулланучы был платформала был кушымтаны асып карарга мөмкинлеге бар, ниндәй балдар бар. Мәсәлән, Бирьян районында быел сәскә балы юк. Монда янып беткән сәскә. Юкә балыгына бар инде. Иглинский районында мәсәлән төрле там юкә балыла, сәскә балыла бында бар. Шулай ук окшаган районда үзенә алып, төрле планетаның төрле ерендән кеше кереп шунда бал үзенә заказать итәргә мөмкинлеге бар. Демәк, тәфсиратта һеҙҙең маҡсат башҡорт балын донъяға танытыу һәм донъяның төрлө мейештәренән башҡорт балын һатып алыу мөмкинлеге бирә шулай ҡулланыусыға. Ҡулланыусыға, умартасыға мөмкинселек бирә ул үзенең башҡорт балын һата алһын Мәскәүҙә лә, Санкт-Петербургта ла яки икенсе төрлө ҡалаларҙа. Был умартасыларға бик зур проблем булып тора. Балды һатырға клиенттар табырға, улар үзләренең якындарына гына һаталар бит инде балларҙы. Шулай ук йылдан йыл ул якындары кәмей, туристтар әҙәйә дигән фекерҙәре уларҙың бар. Уларға етешмәй инде, маркетинг етешмәй. Демәк, тауар һатыу ҡыйынлаша уларға. Тауар һатыу ҡыйынлаша. Шул ук ваҡытта уларҙың мөмкинселектәре бар зурайтырға үзләренең умарталарын. Зурайтыр өсөн аҡса кәрәк бит инде. Аҡса кәрәк, һатыу булырға тейеш, баҙар. Демәк, һеҙ һатырға ярҙам итәһегеҙ. Без һатырға, беҙҙең ул цифровой сервис, һанлы сервис дип әйтергә була инде. Без уларға наклейкалардан башлап, ниндәйҙер бренд башкирская печалкаларға ярҙам итәбеҙ, керергә был системаға, кертәбеҙ уларҙы. Улар тураһында күберәк белһендәр өсөн кешеләргә аңлатырға, һатып алыусыға тиклем, һатыусынан һатып алыусыға тиклем бөтә сервис бында ҡулланыла инде.
Шулай итеп, әлеге вакытта бында нисә умартасы теркәлгән һездә? Әлеге вакытта 7 умартасы теркәлгән. Адаккы 2 атнала тагы ла 18 умартасы мөрәҗәгать итте. Телефон аша шылтыратып, уларды бернисәһен өлгөрдек. Нуриманский районга барып килдек. Онда бер умартасыны төшердек инде видеовизитка. Һәм калган 17-һе әле пока расписаниела тора, вакыт иткереп табып, ошо арала яй биткәнче төшереп барып килергә кирәк инде. Димәк, тулыһынса һез үҙегеҙ төшерәһегеҙ, әҙерләйһегеҙ һәм ҡулланыусыға тәҡдим итәһегеҙ килеп сыға. Күп хаҡ өҫтәйһегеҙме балға? Балга күп хак өстәлмәй, ул 25% булалар инде. Умартасы безгә үзенең хакын бирә, һәм ошо цифровой сервиста эшләгән, һәм унда бренд һәм упаковкалар, тарылар, уларның хакы бөтәһе бергә шул 25%-ка артырга мөмкин. Балдың хакы был. Димәк, әгәр һеҙ үҙегеҙ барып, ҡарап, күҙәтеп, тикшереп, видеоға төшөрәгеҙ икән, димәк, һеҙ балдың сифаты тураһында ла хәбәрҙар булаһығыҙ, шулай бит инде. Бөгөн ҡулланыусы башҡорт балын һатып ала икән, ул сифатлы бал һатып алғыһы килә, әммә йышҡана бына былай килеп сыҡмай. Сөнки алып һатарҙар да бар, төрлөсә ҡулланыусыны башҡорт балы тигән сифатма ылыҡтырыусылар да бар, шулай бит инде. Димәк, тәүсиратта беҙҙең башҡорт балын бына шундай ҡулланыусыларға Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәй киңлегендә һәм бөтөн донъяға сығарыу һеҙҙең маҡсатығыҙ. Сифатлы бал һатып алһындар тигән ул тағы ла бер проблема булып тора бит инде. Насар бал һатырға башҡорт балы исеменән икенсе ҡалаларда икенсе төрлө бал һатыла, ул статистикала бар. Башҡортостанда 5000-6000 тонна ғына товарный бал эшләнә. Бөтә Рәсәй буйынса статистика ул 10 тапҡыр күберәк һатыу. Унда түгелдер әле 20 тапҡыр тонналап һатыу. Икенсе төрлө бал һатыла. Был платформала шулай уҡ икенсе проблеманы сисәсәк, ул сифатлы бал. Сифатлы бал үзенең балына һәр бер умартасы яуап алып тора инде. Килеп сыға. Үҙе яуаплылыҡ ала, шулай бит инде. Тағы ла шундай бер проблеманы һеҙ әйтеп үткәнһегеҙ, билдәләгәнһегеҙ, умартасылар был һанлы технологияларға күсергә әҙерме? Сөнки билдәләп үтеүегеҙсә, күбеһе 50 йәштән үткән, бына улар ошондай яңы технологияларҙы үҙләштерергә әҙерме үҙҙәре? Умартасыларға был технологияларҙы үзләштерергә кәрәкмәйәсәк, уны беҙ уларға ярҙам итәбеҙ бында кәрәгә. Уларҙың төп мәсьәләһе сифатлы бал эшләргә, күбәйтергә үзләренең умарталарын. Без уларга маркетинг ягынан һәм был цифровой платформала уларҙы күрһәтергә шул проблеманы үҙебеҙҙең өҫкә алабыҙ. Проблема ул умартасыларҙың йәштәре оло йәштәгеләр инде. Күп кенә ваҡытта йәштәр бик был бизнесҡа килмәй, һәм улар әҙерәк йәштәр. Шуның өсөн ул йәштәр килһен өсөн уларҙы ҡыҙыҡһындырырға кәрәк бит инде. Һатыу булырға тейеш. Беҙ уйлайбыҙ, әгәр ҙә был идеялар килеп сыҡһа, был ҡушымтаны, цифровой сервисты бөтә Рәсәй буйынса масштабировать итеп булһа, йәштәр ҙә ылығыр, умарталар тотоп, яңы эш урындары барлыҡҡа килергә мөмкинселек булырға ауыл ерендә. Шундай ҙур, яҡты матур маҡсаттар ҡуйғанһығыҙ, ысынлап та. Бына әле проектты презентациялауға күп тә ваҡыт үтмәне. Бер нисә, күпме ваҡыт үтте әле? Икенсе атна китте. Икенсе атна, 2 атна тип әйтәйек. Әлеге ваҡытта ҡайһы төбәктәрҙән мөрәжәғәт иттеләр һатып алырға? Мәскәүҙән, Чебоксарынан, бөгөн әле яңғына заказ булды. Өфөнән күп кенә булдылар. Димәк, барыбер ҙа башҡорт балының сифаты тураһында хәбәрҙәрҙәр һәм алырға теләйҙәр, шулай бит. Беҙ был проекттың авторҙары тураһында беләбеҙ, береһе һеҙ һәм үҙегеҙҙең коллегаларығыҙ тураһында ла әйтеп үтһәгеҙ, кемдәр менән эшләйһегеҙ? Минең коллега мында иптәштәр инде, бик яҡшы кешеләр тип әйтергә була. Ул Илья Харитонов, ул шул һөйләшеү яҡтарын алып бара умартасылар менән. Төрлө төндә лә сығып китергә кәрәк була. Без бергән төнгө ваҡытта Иглинский районға сығып китәбеҙ ҡайһы берҙә. Төнгө ваҡытта түгел, иртән сығып китәбеҙ. Ҡайтҡанда төнгө 3 сәғәт булырға может. Күп мәсьәләләр сисергә тура килә. Шул кешеләр, программист та бар, программист, дизайнер.
Улар да инде шул беҙҙең проекттар бергә эшләп килгән опыттары зур, Тәжрибә менән? тәжрибәләре зур. Был проект шуның өсөн шундай ҡыҫҡа ғына арала эшләй алдык. Һәм киләһе йыл республикала ҙур халыҡара мөһим форум булырға тора, Эпимондия 2021. Нисек уйлайһығыҙ, бына һеҙҙең ошо ҡушымта донъя умартасыларын ҡыҙыҡһындырыр микән был тәжрибә? Ҡыҙыҡһындырыр тип уйлайым. Ул был ҡушымтаны презентовать итергә был мероприятиела. Бөтә донъянан килгән умартасыларға күрһәтһәк, улар мөһим ҡыҙыҡһынасаҡ дип уйлайым. Һәм ҡушымтаны күпләп үҙҙәренә күсерә аласаҡтар, шулай бит инде. Тағы ла ниндәй ҡыҙыҡлы идеялар менән янып йәшәйһегеҙ? Ҡыҙыҡлы идеялар күп инде. Ваҡыт ҡына кәрәк уларҙы эшләп бөтөрөргә. Һәм Һеҙҙе бына Башҡорт Майнкрафты тигән, Башҡортса Майнкрафт уйының авторҙары тип тә беләбеҙ, шулай бит инде хәҙер бына Башҡорт балғорты проекты сыҡты. Тағы ла, тимәк, ошондай ҡыҙыҡлы проекттар була киләсәктә дип ышанабыҙ. Буласаҡ, беҙ студенттарҙы ла уже 3-нче йыл ошондай проекттар эшләй торған студенттарҙы йыябыҙ үҙебеҙҙең филиалға, Стәрлетамаҡ филиалына. Һәм ундай кешеләр күп кенә күбәйә бара, һәм Башҡортостанға кәрәкле булған проекттар эшләүселәр күбәйер дип уйлайым. Шулай уҡ проекттар үҙҙәре лә үҫер. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, һеҙгә ҙур ижади уңыштар теләйбеҙ эшегеҙҙә. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡорт балғорты платформа авторҙарының береһе Башҡорт дәүләт университетының Стәрлетамаҡ филиалы һанлы уҡытыу технологиялары фәнни уҡытыу үҙәге етәксеһе Руслан Кәримов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт, һау булығыҙ.